Ағбанның хайзы ӱгренҷілеріне 28 январь тынағ кӱні пол парарын пірдеезі азынада пілбеен. Пу кӱн иртен 8 час чарымнаң пасти городтың прай 19 школазынзар электронный почтаҷа пічік килген. Анда чарас чачыраҷаң тиріглернең хорғытханнар. Сах андох ӱгредіг учреждениелерінде эвакуация иртірілген. Пілдістіг полбаан, сын ма, таймас ағба ба, че мындағ киректерде прай ниме сыныхталарға кирек. Ӱрігіс ағылчатхан пічіктерні алған школаларда тоғын сыхханнар полиция, кинологтар, ӧрт ӱзӱрҷеңнер, табырах имнег полызиин пирҷең служба. Ӱгредіг учреждениелерінең пасха Чертыгашевтің орамазындағы олған поликлиниказы, «Европа» саяны садығ кіннері, ідӧк республиканың ӱс министерствозы андағ пасхачыл пічіктер алғаннар. Оларға ідӧк тоғыс орнын артызарға киліскен. Тиксі алза, 11 час 25 минутаға учреждениелердең паза пірігістердең тасхар сыххан 15 муңа чағын кізі. Олох тусха сигіс школа паза пір министерство сыныхтал парған. Пірдее хорғыстығ ниме табылбаан. Ирткен неделяда Сибирьдегі паза Ырах Востоктағы хайзы регионнарда мындағох пічіктер ызылған. Амды Хакасиязар читті. Ағбан городтың устағ-пастаа чуртағҷыларны паза аалҷыларны амыр тудынарға хорыхпасха хығырча.